Июлӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳснӗ. Сивӗ тата вӗри шывшӑн вара ҫӗнӗлле тӳлеме пуҫлӑпӑр. Ку нумай хваттерлӗ ҫуртра мӗнле тытӑм пулнинчен килет. Хупӑ тата уҫӑ системӑсене тӳлев расна пулӗ. Уйрӑмлӑх пирки пире ҫуртри инспекцин ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Уҫӑ тытӑмри ӑшӑ шыв ТЭЦран килет. Тепӗр майлӑ каласан хваттерти крансенчен пӳрте ӑшӑтмалли шыв юхать. Ӑна ҫынсем патне ҫитериччен хими мелӗпе тасатаҫҫӗ. Паллах, ку пӑрӑхсене тутӑхасран, шӑтасран, тулса ларасран упрать. Анчах та шыва ӗҫме юрамасть. Вӗри шыва ӑна ӗҫме хушмаҫҫӗ. Унпа только посудӑсем, алӑ ҫума юрать, посуда, мӗнле каламалла, япала ҫума юрать и так далее. Ҫавӑн пирки ӗҫме хӑй кӑна вӑл ун пекки каймасть. Ӑна не рекомендуется. Сивӗ шыв вара уйрӑм пӑрӑх тӑрӑх килет. Ҫавӑнпа та апат пӗҫерме те, чей вӗретме те хӑрамалла мар. Хупӑ тытӑмри шыва вара пурӑнмалли ҫурт котельнинче ӑшӑтса хваттере ҫитереҫҫӗ. Ку системӑри шыв, вӗри сив шыв ӑшӑнать те, ку сив шыва ӗҫнӗ пекех вӗри шывне те ӗҫме юрать. Вӑл пӗтӗм, мӗнле каламалла, санитарлӑ требованисене пурне те отвечать тӑвать. Сирӗн ҫуртра мӗнле тытӑм пулнине управляющи компанире пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кун пирки квитанцири тариф тӑрӑх та тавҫӑрма пулать. Хупӑ тытӑм хваттерсенче пурӑнакансемшӗн йӳнӗрех кайса ларать. Схемӑна улӑштарма вара ытла тӑкаклӑ. Ӑна ҫурт проектне тунӑ чухне палӑртса хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.